Ya, non mi sa. Halka açılmak için gitti bir tane aracı kurumla beraber. Dedi ki ya benim halka arz sürecimi beraber yürütebilir miyiz dedi. Evet dedi. Ama bundan senin ilk başta ne yapman lazım? Halka arzı başlatabilmek için ön koşulları... It's the break of dawn, I'm not making sense. Talking to the wall, calling it a friend. I was in the clear, but lines got blurry again.
It's not very warm when I'm alone in bed, so call me in the morning, sheets over your head. Night got pretty weird with both our cheeks turning red. Yeah, never think before I react. No, it's bad when I play it back. I'm sorry if I pulled you in on all my bullshit. No, it's annoying. I'm sorry if I hurt you. 'Cause when we're together, I should. I found somebody, I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go. I don't always think about it, but sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue, 'cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn, back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about it. 15'de kaç bin halka açıkları için arkadaşlar? 15'inde yani boş yaşayan görenler kısa süreli gönül halka açık olup da boş yaşayan görmeyenler ya da boş yaşayan görmeyenler içinde en fazla 15'ine evet 20 gün olmak üzere bir uçak sınırlaması yapılacak. Bu uçak sınırlaması ile ilgili yapılan belirlenen tarih izahnamede yer alması gerekiyor. Sonra dedi ki bedelsiz sermaye arttırımında bedelsiz sermaye arttırımı İç kaynaklarla yapılır. İç kaynaklar ya kardan yapılır, ama hedeflerin bazıları sıkıntı. Özellikle bahsedilen varlık yeniden değerleme fonuyla ilgili bir yeniden değerleme artışını sermayeye eklerseniz ki bu yasaktı, yine burada değer artış fonları sermayeye eklenmesi gereken bir içerisinde yer alıyor. Ve bizim burada bir de payı hisse olarak, kar payını hisse olarak vereceğimize bu durumda. Sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I
the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer.